lascio ad un monologo dal titolo Scienza in Sardu Live, a cura di Riccardo Murgia, il quale ci parlerà di scienza e anche delle sue ricadute sociali, in sardo e in italiano. Sarà ancora una volta accompagnato, accompagnato da Giampaolo Pilosu alla chitarra, in arte Geronto Crazy. Quindi lascio la parola a Riccardo. Grazie. Eh, io sono molto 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 emozionato, potrebbero cedermi le gambe da un momento all'altro, vi ringrazio per essere qua e adesso incominciamo e vediamo se riusciamo a trasformare questa emozione in un'energia positiva. Dunque, saluto a tutti. Mi nant Ricky, astrofisicu teoricu, cosmologu, sardu. The Sardinian Cosmologist. Traballu in su GSSI, Gran Sasso Science Institute, in L'Aquila, in Italia. E seu scientziau, circadori, chircadore. E su traballu cosa mia, su chi fatzu est astrofisica e cosmologia. E ita cheret nàrrere? Impreare fòrmulas matemàticas e computadoras mannas meda po circare de cumprèndere ita totu sutzedit in s'universu castiendi su celu. Castiai su celu, castiare su chelu, aciapare sa lughe, sa luxi chi ci arribat de is isteddus e de is atrus miliardus de isteddus chi nci funt in sa galassia cosa nosta, sa 'ia 'e sa palla. Ma finas de is atras galassias, de is atrus muntonis de isteddus, nci ndi funt miliardus. Biveus in unu universu mannu meda, ispantosu, prenu 'e luxi. E a sigumenti sa velocidadi de sa luxi est finia, custa est trexentumila chilometru chilometrus in dogna segundu. Po custa arrexoni, sa luxi chi nci arribat de is galassias atesu e de is isteddus atesu est luxi beccia, no est fata innoi, no est fata immoi. E duncas castiai atesu in s'ispàtziu, in su traballu cosa nosta, 'olit nai fintzas a castiai atesu in su tempus. E est unu traballu de iscuadra mannu meda, unu muntoni de òmines e fèminas totus impari, de dònnia logu in su mundu, dònnia limba, dònnia cultura, totus impari traballendi po circai de cumprèndere cussa chi funt is leis, sas leis de sa natura, faendi contus, isperimentus. E deu, puru chi seu unu fìsicu teòricu, a mei puru mi praxint is isperimentus. Custu chi seus faendi custu noti est un'isperimentu mannu. In sardu ddi naraus spaniadura de sa scièntzia, outreach in inglesu, divulgatzione scientìfica. Si dd'at nau giai Marieddu, a nosus custa spaniadura de sa scièntzia si praxit meda a dda fai a dda fai informale, a dda fai in sardu, in italianu. E i valori ve li ha detti Marieddu, la collaborazione rispetto alla competizione, noi crediamo in quello, crediamo nel ruolo sociale degli scienziati e delle scienziate per contribuire a costruire una società migliore. Noi crediamo fortemente nell'autodeterminazione delle persone, delle comunità, dei popoli. Noi vogliamo mettere da scienziati e scienziate la nostra creatività e le nostre esperienze, le nostre competenze a, al servizio della società, creando ponti tra discipline e mondi diversi. Nosu chereus bessire de sa torre d'avorio. Po chistionai de totu cun totus, in italiano, in inglese e sigumenti seus in Sardigna prus che totu in sardu. In Sardegna d'altronde siamo abituati da decenni, come minimo, ad un modello di sviluppo, aici ddi nant sos politicos, imposto dall'esterno, un modello che si è dimostrato insostenibile, perché è inadatto alla nostra cultura, ai nostri territori, alle nostre esigenze. E ita c'intrat cun sa scientzia? C'intrat, c'intrat, totu c'intrat. Perché tocca a noi, scienziati e scienziate, ma soprattutto a voi, cittadini e cittadine sarde, discutere pubblicamente di scienza internazionale, nello specifico, e di cultura in generale, come un mezzo per elaborare dal basso, bottom up, nant is inglesus, un modello di sviluppo nuovo, a misura di Sardegna, quale sarà non lo sappiamo, ma lu depeus detzidi totus impari, non ce n'è un'altra strada. Noi, per quanto ci riguarda, crediamo che le infrastrutture scientifiche presenti e future in Sardegna debbano essere un volano per l'economia dei territori nel rispetto delle esigenze di quei territori. Crediamo che quando si parla di scienza e tecnologia in Sardegna non si possa prescindere dal parlare di riapertura degli ospedali nei centri interni, di trasporto pubblico, di turismo sostenibile, di ripopolamento. Insomma, l'avrete capito, a nosus si praxit a ammesturai. Parrit stranu a chistionai de scientzia in sardu? E poita? Ita ndi pensas? Ca sceti poita bivis arrenconau aintru unu pianeta microscopicu, aintru unu de is miliardus de muntonis de isteddus chi ci funt sceti po custu a tui s'istoria de s'universu no ti pertocat. O incapas ti pensas ca sigumenti s'istoria cosa nosta no si dda contat nemus, S'istoria de s'Italia si dda contant in italianu, sceti po custu s'istoria de s'universu no dda podeus contai in sardu? O incapas ti pensas ca sceti poita oi in dì sa Sardigna est parti de s'istadu italianu, sceti po custu si depit chistionai sceti in italianu, in italianu sceti asinunca ses grezzo e provinciale. A mei Su chi mi parrit grezzu e provinciale est a dda pensai diaici. Chini si ddu fait fai? A nosus, scientziaus e scientziadas, de si nci ammachiai totu sa dì, totu is dies, po circare de cumprèndere un'istòria aici longa e ispantosa, s'istòria de totus, Si a pustis no dda contaus a totus. Ma po dda contai diaderus a totus, tocat a impreai dònnia limba e dònnia mèdiu. Certu, sa scièntzia est internatzionali, po dda fai beni tocat a tenni unu pei in s'isuledda cosa nosta, un'ogu in s'isuledda cosa nosta, un'origa, finas un'origa in s'isuledda cosa nostra, ma s'atru pei, s'atru ogu e s'atra origa depint stai, depint abarrai a fora po atobiai cun cumpangius, cumpangias, amigus, amigas, collegas de dònnia logu in su mundu. Poita si dd'apu nau, sa scièntzia est unu traballu de iscuadra mannu meda, ma candu bessis a fora de custa isuledda e atobias, t'atobias cun genti de dònnia logu, ti nd'agatas chi s'atobiu est totu un'atra cosa candu tenis arrexini tui puru. Sceti candu scisi diaderus chini sesi de s'atobiu cun is atras culturas e esperientzias nci podint bessiri cosas ispantosas meda. Ca candu scisi diaderus chini sesi, tenis totu unu mundu, su mundu cosa tua chi podis cumpartiri. Unu pagu. pagu cumenti in unu bar. Immaginaisì in unu bar bufendi ampuddas prene 'e 'inu, calincuna, ma calincuna atra ampudda prene 'e cultura. A nosu puru tocat a cumbidai. Ca po fai a càmbiu tocat a pigai e a donai. A pigai e a donai. A pigai e a donai. Candu est sceti a pigai, no ddi nant càmbiu, ddi nant colonialismu. Su chi seu faendi, a su chi seu faendi in inglesu ddi nant learning by doing, ca su sardu in domu deu no dd'apu mai fueddau. Dd'apu intendiu, ma no dd'apu mai fueddau, duncas ddu seu imparendi in su disterru, gràtzias a s'arretza internet e atrus mèdius. Deu seu disterrau de doxi annus, in Torino, a pustis in Trieste, a pustis in Francia e como seu in L'Aquila. E duncas po mei fai custu triballu de ispaniadura de sa scièntzia in sardu est una manera po ddu po ddu po ddu imparai, ca po su sardu ballit su chi ballit po dònnia atra limba, sa mellus manera po dda imparai est a dda impreai. E apu pensau in s'interis potzu ammostai a is sardus e is sardas cantu ispassiosa est sa fisica. De sighiu seus in Jerzu again, un anno dopo, questo lo dico in italiano per farmi capire da, da, dagli italiani che ci siamo portati dietro, Dd'apu acabada, la dico metà in italiano metà in sardu, dd'apu acabada ammostendi a is fisicus ca su sardu est, a is a sas fisicas ca su sardu est ispassiosu, poita Samantha è qua, è qua oggi, dottoranda al Grassano Science Institute con me, era qua a maggio e non vedono l'ora, sono vengono a spinte, insomma come siete venuti in tanti voi vengono in tanti loro, questo questo incontro è sempre bello ed emozionante. E mi sono perso e niente, quindi tutto totus custus fisicus, scientziaus internatzionalis totus ammachiendisì po sa scientzia in sardu, eh depint essi grezus e provincialis, issus puru, totus grezus e provincialis. S'universu a intre una tassa 'e binu, così abbiamo deciso di chiamare questo questo momento. E questa non è una cosa che ci siamo inventati noi, questa è una citazione di un premio Nobel per la fisica, Richard Feynman, personaggio incredibile, a proposito anche di interdisciplinarità, e oggi Augusto ci regala un, un disegno a tema, appunto. E cosa diceva Feynman? Lui lo diceva in inglese, noi proviamo a parafrasarlo in sardo. Naraiat ca s'universu intreu, aici mannu e prenu de fenòmenos stravanaus meda, ddu podeus agatai a intru de una tassa 'e binu. A intru 'e una tassa de cannonau de Jerzu nc'est s'universu intreu. Certu, dda depeus castiai cun is ogus de sa scièntzia. Nci funt is fenòmenus fìsicus, cumenti a s'ispaporamentu de s'àcua, sa riflessione de sa lughe in su bidri, ma nc'est fintzas sa chìmica, sa geologia e totu is atras scièntzias. Ita est su bidri? Su bidri est fatu a minerales e arrocas lambicadas. E totus is arrocas e is minerales dd'ant creau is isteddas, creaus, bogaus a fora e spainaus in totu s'universu, in dogna logu. Su 'inu, invecias, cuat sa prus generalizatzione manna. De totu sa vida. Sa vida atru no est che un'incubonaduras chentza fine. A nosus, scientziaus, scientzias, ma a totus is omines e is feminas, si praxit meda a dda pratzire, si cumbenit meda a pratzire custos fenomenos in temas diferentes, chimica, fisica, biologia, ma naraiat Feynman, su premiu Nobel, no si depeus scaresciri mai chi a sa natura de is partziduras cosa nosta no ddi ndi frigat nudda. E duncas, naraiat Feynman, su binu ddu podeus, se ne versate anche poco poco, ddu podeus, ddu podeus ddu depeus castiai fintzas cun is ogus de sa scientzia. Ma sa prus bella cosa de su 'inu, naraiat Feynman, no si depeus scaresci ca totus custus fenòmenos, totus custas pratziduras a sa fini depeus si depeus spassiai puru. E duncas saludu a totus, lo diceva Feynman eh, e grazie ancora per averci qui. Prometto che non vi annoierò ancora a lungo. Apo a fueddai de s'esperimentu tresi. Esperimentu unu fiat sa spaniadura de sa scièntzia, esperimentu duus sa scièntzia in sardu. Totus esperimentus chi seus faendi totus impari. S'isperimentu tresi, su prus de importu, issu puru, la sfida est a ddu fai totus impari, a ddu immaginai totus impari, a fraigai unu modellu de isvilupu nou. Bos apu nau, su chi is astrofisicus e is astrofisicas ant sempri fatu est de castiai su xelu. Aciapai sa luxi chi nci arribat, eccetera eccetera. Castiai su xelu. Fintzas a su duamilla e cuindixi. In su duamilla e cuindixi est incumintzada un'època noa. In su duamilla e cuindixi eus aciapau po sa prima 'orta un'atra arratza de unda. No si dd'apu nau, sa luxi ita est? Un'unda eletromagnetica. In su duamilla e cuindixi eus aciapau. Sa primu onda gravitatzionali. Ita funt is undas gravitatzionalis si ddu podeus contai a pustis chi teneis preguntas, ma immaginaisì, immaginaisì totu s'umanidadi a pustis de millenas de annus, Si seus stupaus is origas, dd'eus acabada a ascurtai s'universu. In su dumilacuindixi eus imparau, a pustis de millenas de annus, no feti a ddu castiai a s'universu ma fintzas a ddu ascurtai. Eus aciapau undas gravitatzionalis. E ita srebit po aciapai undas gravitatzionalis? Ita srebit po ascurtai a s'universu? Su chi srebit est unu silentziu perfetu. Annos de istùdios e mesuras ant ammostadu chi su prus silèntziu perfetu de totu su mundu ddu teneus innoi in Sardigna, in Barbàgia, acanta is minas de Bitti de Sos Enattos, acanta is biddas de Bitti, Lula e Onanì. In una zona che per certi versi ricorda questa zona qua, no? Nella Sardegna, insomma nell'interno di Sardegna, lontano dalla Sardegna dei resort, ma non lontano dal mare, il mare si vede da queste montagne meravigliose. E duncas, cali est sa chistione? Sa chistione est chi podet èssere chi un'isperimentu de importu mannu mundiali, su prus aciapadori mannu de undas gravitatzionalis de totu su mundu, dd'eus a fraigai in Sos Enattos, in Barbagia, a intre custas minas, in Sardigna. Inue nc'est su prus silentziu perfetu de totu su mundu. Ma Einstein Telescope, aici ddi nant a custu esperimentu, su telescopiu Einstein. No si immaginai unu telescopiu, no est unu telescopiu normali, no seus chistionendi de unu telescopiu, seus chistionendi de unu de unu tzentru mundiali, cumenti su CERN de Ginevra. Seus chistionendi de de unu triàngulu dexi chilòmetrus de latu. Seus chistionendi de millenas de òmines e fèminas traballendi totus impari po su progressu tecnològicu, scientìficu e culturale de s'umanidade innoi in s'isuledda cosa nosta. Is esperimentus de oi. Oi teneus giai esperimentus chi aciapant undas gravitatzionalis, nd'as ant aciapau centu, trexentu, no no biu is espertus ma nci funt, podeus preguntai a pustis, centu, trexentu undas gravitatzionalis in una pariga 'e annus. S'isperimentu Einstein, su su telescopiu Einstein in un'annu sceti at aciapai millionis de undas gravitatzionalis. Sa chistione, a beru, est chi Einstein Telescope, un'isperimentu aici de importu in su tzentru de sa Sardigna, No at a revolutzionare sceti sa fìsica e s'astronomia. Einstein Telescope in Sardigna podit cambiai sa geografia e arrevolutzionai s'istòria de s'isuledda cosa nosta. Einstein Telescope in Sardigna iat èssere un'ocasione manna po fraigare totus impari su chi su chi femus narendi, unu modellu de isvilupu nou, sostenìbile, rispetosu di ogni diversità culturale, inclusa la nostra. Einstein Telescope in Sardigna iat essi un'ocasione manna po donai a is giòvunus sardus un'arrexone po abarrai e a is disterraus o a is istràngius un'arrexone po benni a Sardigna, po torrai. Atru ca fàbricas de bombas. Muntonarzu militari, speculatzione energetica. Ma tocat a scioberai, totus impari. Oleus ammostai ca custa terra no est sceti unu mari asulu, unu silentziu perfetu, Su 'entu estru for the global corporations. Nosus de s'assòtziu Ideas, scientziaus, scientziadas, eus scioberau giai. Nosus 'oleus cumpartziri is logus, ma fintzas sa limba e sa cultura de sa terra cosa nosta. Nosus in s'atòbiu cun is atras culturas 'oleus cumbidai nosu puru. E duncas de sa scièntzia de oi e de cali chi siat atru tema, Tocat a fueddai fintzas in sardu e tocat a ddu fai totus impari. Gràtzias.